Añlaşmalarğa riayet etmek ve global havfsızlıqqa zarar ketirilmesini toqtatmaq. Buña Şimaliy Koreyanı Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Havfsızlıq Şurasınıñ acele toplaşuvında çağırdılar. Bunıñ ile nasıldır bir qarar alınmadı. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ daimiy temsilcisi Nikki Heyli qayd etkeni kibi, yañı qattı cezalarnıñ kirsetilmesi, meseleni diplomatik yolunıñ vastası ile çezmek içün yekâne fırsattır. Aynı vaqıtta, Birleşken Milletler Teşkilâtı KNDR akimiyetinen açıq muzakerelerden vazgeçmey, amma tek deeskalatsiya şaraitlerinde. Şu vaqıtta, Koreya yarımadasınıñ cenübinde şimaliy qomşunıñ ete bilecek cümlelerine qarşılıq köstermege azırlanalar. Memleket prezidenti Amerika özek silâsınıñ tekrar yerleştirilmesi kerek olacağını red etmey. Mun Çže In qayd etkeni kibi, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Tramp Cenübiy Koreya tarafından milliardlarnen dollarğa silânıñ satın alınmasına razılığını bildirgen edi. Evelleri, Şimaliy Koreyanıñ özek sınavlarına cevap olaraq Seul ballistik raketalarnıñ qullanuvı ile arbiy talimlerini keçirgen edi. The time for half measures in the Security Council is over. Havfsızlıq Şurasında yarı qararlarnıñ vaqıtı soñuna yetti. Keç olmağance, bütün olğan diplomatik yollarını qullanmaq kerek, küçlü sanktsiyalarnı kirsetmek. Kim Çen Innıñ areketleri mudafaa olaraq tanılmaz. KNDRniñ özek devletli olaraq tanılmasını istey. Amma özek statusı şu deşetli silânıñ diger memleketlerni qorquzmaq içün qullanmağa izin bermey. Özek devletleri mesüliyetlikniñ seviyesini añlay, Kim Çen In añlamay, raketa ve özek telüklerine köstergen ihmalı onıñ cenkke ıntılığını tasdiqlay. Phenyan tarafından telükeniñ artması sebebinden Cenübiy Koreya ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ yetekçileri raketa başlıqlarınıñ ketirilmesine sıñırlavını almağa añlaştı. Bu qararlarnıñ sayesinde Şimaliy Koreya ücümlerine eñ kelişken cevapnı tapmağa mümkün olacağına işanamız. Ükümetimiz bu meselede Amerika Qoşma Ştatları ile işbirlikni arttırır.